Thengparpa nangthek Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum aphan ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo. Kardom mondoli, pini ilitum aphan Basil lapen Gregory Nazianzen kangthir atum arni kethe si ekapatalon toi. Alanglitum ke bishop atum lapen doctors of the church. Alanglitum kekroi thir-o, lapen alanglitum le kekroi kethirthip asonsi bang atum aphan ta kapekroi peme-etji aphan arnam arni alam than, mondoli alam akam than. Ilitum ta alanglitum ason kachepangthir thekji, lapen kekroi alam bang atum aphan kipi thekji, keron thekji aphan ilitum arnam ahirjume, arni ahirjume chohang lonang. Pini ilitum aphrangsi akaporhi ke Ketoitang abang John ketok akido aphrangsi abang, angdengpi 2, angdengso 22 pen 29 an, lapen angdengpi 3, angdengso 1 pen 6 an alamsi kaporhi. Labangso angdeng along Ketoitang abang John alangli lapusonsi kipu, Arnam ave, lapen Jisu Khristo ke Arnam kali pu kipu atum helo kachobei a-Khrist atum lo pu. Lapen mo kangsai arni katherak jokphlotji aphan Jisu Khristo aphan kroihurnon. Don atum, ilitum apirthe athak aphrang ata lapen non ta lapu kachobei a-Khrist atum nangklangbom. Khrist amen pen alanglitum kali kalang alam than, chobei chokei, jo lapusonsi alanglitum keklem kedam. Lasi ilitum kachere nangji ke kenangsot, lapen ahok ahok he alam kephar nangji ta kenangsot. Ilitum aphan Karjong Kangthir nangrapdunlo tangte, ilitum phar thekpo. Keme, kahingno, kechok, kechokche phar thekpo. Lapen chingrei thekpo. Lasi don atum, ilitum Karjong Kangthir aphan choningri lonang, alangli le ilitum aphan, Hemphu Jisu Khristo aphan ansose epekroi-thip lonang, lapen kechokchedet keleledet ason an pen ilitum aphan nangpapejok lonang. Birta keme alam ke Ketoitang abang John ketok angdengpi 1, angdengso 19 pen 28 alamsi kaporhi. Labangso angdeng along lasonson alamsi ilitum kelongdam. Pharisi atum, sarmar sarlar atum, kuru kulak atum, aron kethek atum, alanglitum chelangpetsi John Baptist along damlo, lapen alangliphan pudamlo, arjudamlo, nangli ke komat ma, Khrist ma, Elijah ma, kethanmek abang ma, pu. John lasonsi chethakdunlo, neli ke Khrist kali, neli ke Elijah ta kali, neli ke kethanmek abang ta kali. Neli ke Isaiah kipu alam do, atheke Hemphu atovar soipinon pu thili mukoi ajo kehangkong abang ase. John chepi bihek pensi, neli ke Khrist ta kali, thanmek abang ta kali, Elijah ta kali pu chipudunlo. Lapen neli ke lason abang chot, Hemphu atovar kesoipiji aphan kam keklem abang chot. Lapen mo neliphi kevangji abang do. Alangli keng-op ari kephriji anta neli ke neli ot ave pu. Don atum, John Baptist kachipi bi langtha. Arnam arni si alangliphan ta ingvailo. Bonta alangli chipi bihek si neli ke thangta kali pusi chethandunlo. Non ilitum eson sonni lahei alam along pen charlidun lonang. Eson abang ke lalo, John kachipibi. Ilitum kadokave ta cheparokak-edet nangji. Kadokave ason ta Arnam si ilitum aphan ekipi. La apotsi ilitum cheparokak-edet si keme, lapen Arnam ke kacheparokakdet atum aphan ke aning dokde. Jo lapuson pina, lasi chipi bihek pensi ilitum Arnam angno do nangji, thak nangji, lapen monit atum angno ta lapuson thakthak si ilitum do nangji, thak nangji. Non ason kaprek alam abang ke lapulo. Kalidet ason aphan ke kalidet, kali pu ilitum pu nangpo. Kalidet ason aphan si kalang pu purong pulo tangte kechokchelo. Lapen kopine ason jongsi kalang pulo tangte, kali lake pu ta puno. Neli kipuji pu ke lalo. Ilitum ahokpet nangji. Elam ahokpet nangji, ekam ta ahokpet nangji. Lapuson keklem thekji aphan ilitum bor-i lonang. Non eson alam abang ke lalo. Ilitum methang along kedo nangji ason avedet pulo tangte kachepedoji aphan ilitum bor-i nangji. Bisar alam, ilitum ke Arnam asomar lo. Kanghon kedo nangji atum lo. Bonta nelilong kanghon avedet pulo tangte kanghon kachepedoji aphan neli bor-i nangpo. Lapen Arnam asomar along kavedet nangji a-ot non nelilong dokok le pu tangte, laso a-ot kavedet nangji a-ot kachepavedetji aphan ilitum bor-i nangji. Bisar alam, bang aphan kanghon nangji alar, neli ke bang aphan ningso ninghi dokok. Lake kavedet nangji asonsi nelilong doronglo. La apotsi laso aningso ninghi kapavedetji aphan bor-i nangpo. Lapuson lo ilitum ekai kachepeme thek. Kavedet ason kachepedo, kedokok ason, atheke kahingnodak, kedokok ason kapavit, lason pensi ilitum ekai kachepeme. Lapen ekai kachepemeji aphan ke nonsi ilitum klem nangji. Penap klempo, mo aphi klempo pu kali. Non lason le ilitum klemdun, damdun pulo tangte ilitum joike pen ekai chepeme thekpo. Hemphu Arnam le ilitum kadokave aphan ta eperap epetodun bom lonang. Jisu Khristo aphan ronang.